Maske governu abandona negosiante ambulante sira atu labele fa'an iha estrada ninin iha kapitál Dili, maibé negosiante ambulante kontinua fa'an nuu no manu iha estrada ninin. Tanba ne'e, iha domingu semana ne'e, Komandu PNTL Munisípiu Dili koordena ho Autoridade Munisípiu Dili halo operasaun hodi hapara vendedór ambulante sira-nia atividade negósiu iha estrada ninin, Merkadu Comoro no iha área Praia dos Coqueiros Dili. Polísia mós hapara negosiante balun ne'ebé fa'an manu loriku iha área Palásiu Governu no Patéu nian. Negosiante ambulante sira-ne'e, polísia haruka tula sira-nia sasán ba kareta polísia hodi bá hatún iha Merkadu Taibesi. Enkuantu vendedór ne'ebé mak fa'an nuu iha área Praia dos Coqueiros Dili, polísia haruka hapara sira-nia atividade negósiu iha estrada ninin, tanba fó imajen la di'ak ba ijiene públiku. Segundu Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Euclides Belo, husu ba vendedór ambulante sira atu kumpre Dekretu-Lei númeru 33/20/2018, ijiene públiku. Bainhira negosiante sira la kumpre dekretu-lei ne'e, sei aplika sansaun administrativu. Loron rua liubá, Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Komandante Munisípiu, ha'u, hamutuk ho diresaun relevante, ami halo diseminasaun, sensibilizasaun, hodi konsiensializa ita-nia komunidade sira katak fatin Merkadu Taibesi no Manleuana fatin atu ita-nia vendedór sira bele halo prosesu transasaun. Entaun, fa'an, hola sasán iha fatin ne'ebá. Tanba ne'e maka orientasaun ida-ne'e, koletivamente, Komandu PNTL Munisípiu Dili ajuda ita-nia Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, ho ninia estrutura servisu ne'e, para depois bele normaliza ita-nia maluk sira ne'ebé maka kontra Dekretu-Lei númeru 33, kona-ba ijiene orden públika ne'e. I ohin, Komandante Forsa Rezerva, Komandante Distritu orienta, para depois identifika ita-nia maluk sira ne'ebé maka fa'an ikan, nuu laloir, iha área Pantai Kelapa nian, kanaliza ba hotu merkadu. Ba hotu merkadu. Tanba ne'e maka, tanba menus husi transporte, no ekipamentu operasionál ne'ebé maka husi parte Autoridade Munisípiu Dili iha, PNTL apoiu. I ohin ita-boot sira akompaña karik, Forsa Rezerva maka transporta sira para sira balun bá kedas Merkadu Taibesi hodi. Aleinde ne'e, iha atividade operasaun PNTL nian ne'e, hapara motorizada ida ne'ebé mak viola regras tránzitu iha Lecidere. Napoleão Xavier, Ferdi Soares, GMN.